kassi. Ega tuustele kassu, kui seal kõrval oleme. On vaja nii, et me tuleme siia ette või tõsele poole tiid minna, et siia moodustussäle. Ja ega meil on juba kindle, võibolla Pekkuri härra läheb üldse hiil maja takas sisse. Siis me pead olema valmis ka spordis. Tule sporti. Ei ole lukul magena kaimal. Praegu on meil avatud mikrofon ka, kuni Mari Kalkuna Mari kohale jõud, et seni ei saa anda edasi sõnumeid. Marika Niidumaa, kas sa oled kohale jõudnud? Ja sinna keetidele ootame kõigi inimeste nimesid, kes soovivad LTÜ meie Nursipaluga liituda. Me ei saa leppida sellega, et meile öeldakse, et nüüd on kõik otsustatud. Tegelikult ei ole mitte midagi otsustatud. Praegu käib survestamise, hirmutamise taktika ja me ei saa sellega leppida. Me ei saa olla nõus, et meist sõidetakse üle teerulli veetoodi. Me ei saa olla sellega nõus, et öeldakse meedias igal pool, et kaitsevõime tõstmise ja Nursipalu harjutusväljaku laiendamise vahele võib panna võrdusmärgi. Tegelikult ei saa. Tegelikult peaks kaaluma alternatiive, kas see laiendamine on üldse meie kaitsevõime seisukohast kõige tähtsam hetkel. Me on hoopis muid alternatiive. Ma tahan Juhan Liivi sõnadega öelda, kes meeldida tahab, peab roomama. Ja üteldes ei, peab mõtlema. Mis teine tahab, peab tegema. Peab ahelaid kandma ja tänama. Peab kandma lõpmata kaua veel. Peab tundma, kuidas tal murdub meel. Kodopaigas, mis sa küll mii kodopaigas, vaikses kaunist Võrumaast, vaikses kaunist Võrumaast. Kausin minem prausa, kusin minem prausa. Kui siin mürsu mürisese, akna klaasi kirisese, võro liinan võpisese. Et ma saan aru, et me kell 5 kohtume, nii et selle mõttes, et ei tasu praegu kõike siis välja lauda ja rääkida. Ma arvan, me ei hakka siin... Et ma saan aru, et me kell 5 tegelikult kohtume, et ma räägin valla juhtidega ära ja siis hea meelega räägime teie ka. Et me teeme seda ikka kõik selle nimel, et Eesti kaitsus on. Aga räägime kell 5 edasi, et ma tõesti juba praegu ju valla vanimata ka kohtume. Aitäh!